Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 11 kan 12. Ipagarup dagiti nabaknang ang masalak ni banda, gapo kadagiti sanikwada. Kas itinangato ken natibker abakod amang salaknib iti syudad. Saan amaraem ti maysa a tao no saan a napakumbaba? Tinatangsit a tao agturong iti pannakadadael. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Umadanin ti anibersaryo ta. Masapul nga damaangay aramrambak. Una, maawis amin nagagayem, kan kabagyan ta ababaknang. Sino pa'y nga iti maawis no saan nga isuda? Saan mo apastraken dagiti mabisbisin a kaaruba? Diyak kayat nga da mailao kadakwada. Apay ko mga awisam dagita dungrit. Saan tayo mat aka-level dagita? Umay dala ang mangrugit iti tugaw kan arubayan. Nangruna dagiti ubing asan a managdigos. Nasa umon, madurmanak ka dagita klase ti tattao. Apay ang napalubusan dagita ang nagbalay iti aglawlaw. Adda siguro paskan di tatakkel a balay. Agsangpad dagiti kotse. Wan nga rod manang, ado ti tugtugaw kan lamisan iti nalawa a hardin. Kita am latamot tibak ng anya. Naidumada kada tayo agagangay at tao. Kita ang babang iti giwang ti gate alandok manang. Napapan iti lupot ti tugaw kan lamisaan. Ay, kaano nga tamot ang makadapaw ta iti kasta apaskan. Tarigagaya mo ti kasta manang. Iti tagtagainap. No iti tagtagainap, saanan. Ngam amom, no agsabsabat kami kan ni Mrs. Castro, nagngato di purwana, kaslaawan nakita na. Saan laang ani Mrs. Castro? Oray jay asawa na. Numasabat mo idadita, ay, di dapay tumalyaw. Ada ka di katangan nyo, sir? Awan ti gatangek iti basit nga istor mo. Apay nga ron nga inmay ka dito istor ko, sir. Pimanaw nga minin dagiti bisita. Ket umayak agdamag, no asino ti matangdanan nga aginaw, ken aglinis iti arubayan ti balay ko. Awan mo't agbantay dito istor ko. Ngam, saan na balin? Ibagak to kadagiti kakaaruba, bareng addamayat. Apay kumaasaan da kayat. Ket kwarta mo ti itangdan ko. Sa bagay mo't kit di sir. Ay, pimanaw mo't ngaminan ti sinalbag a katulong. Sige, kasaritam nga ron dagiti kaarubam, maipapan iti ibagbagak. Ni, apay nga agdardaras ka ngayon may diti balay manang. Umunag ka pa'y Ay saanan. Adda nga mi ni Mr. Castro ijerwar ti istor ko. Agsapsapul iti tangdanan na nga aglinis, kan aginaw ije balay da. Nalpas ka din ti paskanda manang? Day tama ti kurana. Inkan tatangdanan na kamot. Sige nga rod, umayak man manang. Umay ka nga rodan, tada ije istor nga agururay. Apay nga tanga dapay la innawan, kat nagpa-cater dan samot. Sabali siguro ti ipainnaw da. Umay ka, takasaritam. Wan manang. Adda na iraman nga alikamon ko. Iso ti ugasam. Ngam adnadam tanangin na dayta. Awan ti isukat mo numabuong. Wan madam, inayadak na ugasan. Masapol nga ugasam anaimbag. Kalpasan na. Saan asinsinan ti panang punas mo? Punasam, anaimbag. Wan, madam. Awan ka di ti trabaho. Kasanula ti biyag yun. Makilablabaak no dagpalaba, madam. Nadalos ka di mo lang ti labaam. Awan pa'y mo tinagreklamo kadagitiin labaak, madam. Bala, umay kanto nga ro daglabain ton bigat. Diyak kayat amang itugot kay tiyanak mo. Isopay nga agwara-wara dito'y balay may. Siguro ti balay ana pa naman niya. Wan anak, talaga abalay ti baknang.
Pati dagiti alikamem da iti unag, nagpipintas. Naimbagpay ka? Tanakapan ka iti dakkel abalay, nanang. Mapanak ka numanan inton bigat, inak ka no aglaba, ado ka no ti ipalabada. Umayak man mat. Tapno makitak ti dakkel abalay. Ay na anak ko, impakpakauna ni Mrs. Castro, ano mapanak aglaba, sa anak nga agitugot iti ubing, ta iso kanupay nga agiwara. Sa anak mat ama pa nagwara ijay, nanang. Mapan ko lang mat kitaan ti dakkel abalay. Ngamday tati kayat da anak, awan ti ubing amapan ijay. Napaidam da. Kita aklang mat ti balay da. Bayam, tapadasag tong harod nga ipakada, no kayat da nga itugot ka. It-itad ka di matlaang da Mrs. Castro, titangdan mo no aglaba ka? Wan manang, it-itad da, ngam nakaro ti kinamata pobreda. Kayat pa'y di anak ko ti umay, takitaan na kano di dakkel abalay, ngam di damot kayat. Agiwarala kano ijay. Nakarumod daytan. Awan ngamin ti masapol da iti pada da a tao, taado ti kwartada. No paggunayan da ti kwartada, talaga maaramid da ti kayat da. Dayta, tinagdumaan ti baknang kan pobre. Husto ta ko ng manang. Pau-pauitan sa ngamin dagiti anak da nga da iji abroad. Kan adapay negosyo da iji syudad. Iso anapan nakal da, taado ti kwartada. Iso anapatpatag ti kwartada, ngam da tayo amarigrigat. Saan matkit di nga amin ababak ng katkastaa? Ngam apay nga ta nga adda kasta a taon niya. Di da ikabkabilangan ti kaaruba da amarigrigat. Madam, mabalin ka di nga itugot ko ti anak ko dito, itatulungan na kang aglaba. Mano ti tawan ti anak mo? Apay nga gitugot ka? 15, madam. Ngam kabailan nan ti aglaba. Ay sana mabalin nga umay. Ang mga nutila mapidpidot na dito'y balay. Nasingpat ti anak ko, madam. Saan nga agala iti saan na ako kwa. Anya nga itiyam mo. At daayain na amang ibagang agtatakaw ti anak na. Ay, sige nga, Rod. Saan ko nga itugot ti anak ko, madam? Impakadak laang, bareng kayat yu. Rombang lang. Saan amabalin nga agtrabaho ti ubing iti balay ko? Sayang lang ti itangdan ko. Maanusam ka di ti makilabada di tadakkel abalay, bakit? Wen lakay, anos laang ti kasapulan. Sana bale ta, ititod damot ti tangdan ko. Ngam no di da itod, jak kayaton ti mapanaglaba ijay. Kat, bambantayan da kalata, numadama kang aglamlaba. Idi damo, ngam naumamot siguron amang banbantay kanya. Ay, awan mat ngamin pa nagtalak na itipada na at tao day tabos mo. Iso nga, Rod, kanayon nakasipsiputan. Kasla adda alaag iti unag ti balay na. Ang mga nukunan ng ibaklay mo ti sofada. Maibaklay ko kit din ti sofa, nagdakkel. Ngam, naimot dala unay. Bilangan da pa iti prutas nga ikabil da iti ref da. Oh, nalabas mat dahitan. Di na pala indulin iti buksit na. Tapno awan ti makaala. Tapno awanin ti bilbilangan na. Auntie, gumatangak man iti tinapay kan kape. Wan, aguray ka ta mga laakwan. Nga madaman damagak. Napan ka di manin ni nanang mo, di tadakkel abalay? Wen auntie, kayat ko ti sumurot di tadakkel abalay. Ngam saan kanumot kayat je bakat. Apay adida kayat amapang ka. Jakman amo, auntie. Kuna kano je bakat nga agiwaraak ijay. Ay, saan kamutan nga ubing tapno agiwara ijay Wen nga rod paidam da. Kita agla ko matiunag ti dakkel abalay da. Takunan ni nanang nagpintas kano. Ay, uray siya. Jakpay mo't nakita ti unag ti balayda. Kanayon ngamin anakarikap. Tilaang kayat da atao ti sumrek. Daga na, apay yung lakay. Anya ti mapaspasamak moon. Nasakit, ti
Barugong ko. Ay, anya ti aramidag. Agoray kayo, madam. Inak mga yab iti kadwa tayo ang mga wit ka ni sir. Ipan tayo iti ospital. Alaman nga rod, tangdanak ita. Uray awan tang danda. Si aayat da at tumulong, madam. Awan ti agmaneho iti lugan. Kasano? Amo nila kay ko ti agmaneho, madam. Mabiit laang tainak ayaban. Himbaglakit din tamo nila kay mo ti agmaneho. Tanusaan, amangan no naladawan ti amin. Wan nga rod, madam. Ay, kasanon ngayon no awanak ijabalayo itay. Asino nga iti kadwayo ang nangasikaso ko ni sir. Ay, wan nga rod. Mabisinak pa'y kit din. Ingkaman kit di gumatang iti kanan tayo iti restaurant. Ipa-take out mon. Ilakam mo matan ti asawam. Oh, at iti igatang mo. Anya ka diti kayat yung nga ipa-take out ko, madam. Sige ta ilistak laang ang tapno mabiit. Sige, madam. Madam damalaang, irwarda ni sir iti emergency room. Adamot kit din nila kay ko akadwayo ang mangipan iti kama na. Agyaman na kada kayo nga agasawa. Idi nawagak ti kabagyan mi nga umay ditoy. Busy da kano iti negosyo da. Iso asaan da ang makaumay. Itatanda tayon dito'y balay. Mabalin ka di asaan kayo pa'y ngagawin. Awan ngamin kadwak ang mga sikaso iti asawak. Diyak ka ba ilan abang unan no at masapul na? Sige, madam. Inakpay kumabasit kitaan di anak ko. Manipod ngamin adda tayo iti ospital. Saan akong anak kaawid? O sige, mabalin mo nga itugot ito itapno saan amaya dayo kada kayong agasawa. Ha? Agpayso, madam? Ay na, maragsakan lakit di anak ko na itugot ko ditoy. Malaing ka nga rutan, tapno makasubli kayo adakos. Sige nga rod, madam. Saan abali tadamot ni Arthur ditoy? Nung masapul yu titulong na, ayaban nyo laan. Anya ka di aramidam, Sheena. Pumpunasak dagiti paladpad kan tugaw, madam. Natapok da ngamin. Amumat gayam ti agdalos. Kunak no awan pa'y amum at trabaho. Amok pa'y taglabakan agluto, madam. Maay-ayo ak kada kayo. At dadagiti maipaayo nga oray awan kwartayo. Ado ti gagayim ko ababak nang. Ngamdi da pa'y bimbisita iti ospital. Madam, saan ka di nga ado ti umay anak ka kotse? Di saan pa'y anak sakit ni sir? Pudno ta ko nam. Kanayon ko ida pasangwan iti agkakaimas at araon. Tadyak kayat nga da maipagada kanya. Ngam, apay adi damutan imimay, madam. Makubikom da iti pagkwartaan da. Linipat da kamin. Tagpada kamin nga daan na yun na. Di da kampay umay bisitaan. Itatag sasango tayo amin dito'y salas. At daman kidawag kada kayo, Arthur, Diana. Anya ka di dayta, madam. Ibagayo laeng. Si dadaan kami at tumulong. Agsipod ta saan matan ang makamaneho ti asawak. Kidawag asika kumati driver mi. Ay na. Pakaidayawak unay. No kayat da ka driver yo, madam. Ay katwan Katimat aginam. Isudan ti kadwa tayo dito'y balay. Para linis, aglaba, kan iso aminan. Kaya't yo asawan, madam? Agyan kami dito'y nagdakkel abalayo? Apay, di mo ka di kayat. Ag-eskwela ka mo, Sheena. Agpayso ka di daytoy, madam. Ay na, maragsakan kami unay. Nakaamirisak nga minan. Saan a kwarta ti pangrukodan iti gagayam. Tada kayo ti sidadaan at imulong kada kami. Idi da kami tagkasapulan. Pagrabangan ti tunggal tao ti tumulong iti pada na a tao, madam. Kat dayta tinaadal ko kada kayo, Diana. Aggiinayat kan agtitinulong.
Ipatag mo ti kaarobam ta isoda ti tumulong kan ka iti tiyempo ti rigat. Panagraam ti kasapulan, tapno nasayaat ti panaglalangan. Papagayam ti taan ti naggibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti PBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biag. Na imbag nga oras yu amin papagayam, hindi ibasa ti Proverbio 15, versikulo 18. Ti pungtot, pataudan na ti riribok, ngam ti anos, siyag na ti kapya. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Sumuray ka kiti trabaho. Ibagam ka ni Benta, kita na nagiti agra pa gitalon tapno malpasan. Sigud mo't ada kami ti mangkit kita. Ta sumsumrag ka kat nga rod iti trabahom, kas janitor iti iling. Ibagak ata amangan nuliwayan nyo ng runang liben. Saan mi aliwayan? Kaano pa'y aya aliniwayan mi? Saan nyo aliniwayan? Takanayon ko kat nga rod ngay palagip. Uray saan mo nga ipalagip, amo mi mo't ati trabaho mi. Ala, ingkakit din tapno di ka maladaw iti trabahom. Ato iti balon mo. Talaga mapanakon. Impalagip ko lang ti trabaho yo. Tunay kat ni tatangan. Kaslasaan tayo nga mo ti agtrabaho. Tamasapol nga agbilin pa hingaw mo na. Sakbay apumanaw. Anya nga rod, kat isong nga rod ti ugali na, manong. Bye-bye amlatan na. Kasla di ka naruam iti kababalin na. Kanayon mat nga rod amang insulto. Awan pa'y mayat apan nakisauna. Kaslakat saan nga trabaho ti tao. Kasjay na nga rod, manong. Iso adi mo latan italtalag. Tao akmet nga addaan itirik na. Saan akalandok. Makapasakit mat. Anya nga rod nga iti maaramidan tayo. Kat kasjay nga rod ti katatao na. Anusan tayo na? Panunutan na kumamat at isawsawang na. Tamakapasakit kat nga rod. Aldawan, barok, napudutan, ngam agar-arado ka pailang. Tapno malpasan, ante. Malpas tulat ta, kasanon numasdo day tanwang mo. Dinigos ko matkit di, ante. Amangan ngamin, no intun sumangpat ni tatang. Ibaga naman nga awan inararamin ko. Bay amlatan ni tatang mo, barok. Sigud akas jay na. Tilaang bagina ti ammo na anasayaat. Makauma, ante. Itang-tangsip na dya kina janitor na. Manulaang mat ngay ti sweldo na. Saan akas ta, barok? Amam day jay, masapul a respetwam. Respetwak mat kit di, ante. Ngam, nalabos mat ngaminan. Nalpas ka din ang naraapan tayo dakkalakalag. Pinanawak ida itay amadamapay ti raop da, tatang. Agsaksak kamat dananang. Apay ngay? Dandani ka din malpas? Nalawa pa'y mat itay, tatang. Imunak taong mayak agluto. Kan inak pa'y agnatang iti dangdangak. Anya? Kunak no nalpasan. Nakadu kayo, ngam saan nyo pa yan alpas? Nagbuntog kayo ngay. Awan nga mintikadwan ni Manong anagarado, tatang. Imo na ti kaaruba anang tangdan kadagiti matangtangdanan nga agarado. Day taket tadi yu inusar ti utek yo. Inunaan nyo kung maida binagaan Naparpartak na nga gunay ngamda kayo. Nalpas ka din ang narapan ti talon? Basit ti kaduan nagraap, iso asaan pa'y analpas.
Apay ngamin adi kayo nagbaga iti matangdanan. Anya nga road, kat adda nga road imuna. Malpas tulat taa. Adamot na nasat ka abunubon. Diyay lamang raupan. Basitan ti saan pa'y anaraupan. Kuneng kayo kit di Saan yung amot yar aramidin nyo? Pangaasim, ta saan ka asumanao, ta nabanugak. Ora siya, nabanugak mo. No nabannog ka man, awan ti mang dilaw ken ka. Ngamno si ka, dilaw ka dilaw. Saan may mo't nga ipatpatrabaho ken ka dayjay? Day takot, ti madi ka na kayo. Di yung amot ti masuruan. At ka din na pudot at anom yun, te. Ne, nagsapakan. At dadanom igay termos. Apay, di ka pa nagkape. Maalaing ka agkapen. Dinardaras ko tirimwar Tadyak kayat amakang nag-iti sao, ante. Agpakaro man ang jela kay. Makangag iti sao? Anya ti kayat mo asawan? Sumanao man ang jela kay, sakbay arumwar, ante. Makapawan ganas. Nasakit ti panagsasao na. Kasauyo, tapno amuna amadi ti aramid na. Ad-addan ang agungat, ante. May mayat langan aliklikan. Nukas di akas la isulaang ti addaam muna. Ala, bayam. Padasag tuman akasao ni tatang yo. Bayan yon, ante. Ayan jay sadot ani Ben. Aldawan. Ang nakadi pala ijay dana ang nakakukot. Jack pa'y nakita, tatang. Bumtak ton ti Sara tinwang di pala rimwar. Tinakman riingan ti sinalbag. Ben, kanya palat araramidam dita. Laklakayan ka, ngam di mo pala amot yar aramidam. Ne, awan mat dita Anya? Ne, apay ko mga awan, tatang. Nakanakam siguro jay kunang. Ang mga nunapanan nagiwayway tinwang. Napan nga ta, kat di pa'y nagkape. Ay katagkapin ton ano sumangpot. Saan mo ta pumanaw na takapi ka na sukar? Naimbag ta nasabat ka dito'y dalan, manong. Ay, apay ko man, no nagsabat ta. Inakag trabaho na at aldawan. Di ka manaktak. Amom ka di amasaksaktan ti anak mo iti panagsasaom. Apay, kanya ko matinasasaok. Panangisurok lang man. Kita umot no masaktan ti kabalay mo. Kanya ko matibagbaga kadakwada. Amok, tiraramidag. Ay namanong, anyamot nga iti mariknam, no sika ti pangibagbagaan da iti ibagbagam kadakwada. Sa anak mo't tanga ken sadot, tapno pagsawandak ako nam. Ngamiso masapol nga ibagbaga pa lang taramidin da. Saan ka nga aglablabas nga agsasauta makapasakit? No sika nga'y mo't ti pagsawanda. Limpyo ti panagpampanunot ko. Sana kas kadakwada, akurang ti panagpampanunot da. Ipatarimaan mo tuman kit di day ti kusina. At dail-ilot na, kung saan anapin, tas ti pan nakaaramid na. Kanya pa lang ti sapulem. Mabalin pa'y may. Gastos lang ti ibagbagam. Mabalin pa'y nga agpaiso, ng basit nga rod. No adda sa nga ilik at saan tayo nga umanay. Apay ko mano da sa ngayili. No aguyaw ti umay da aramiden, saan dalangan nga umay. Na, unay kat day ta pa nagsasaumon. Gusto mo timbagak. No umay dala makipangan, anusan da no nyatiyadda ken kasasaan. Makipangan dalang, aguyaw da pa'y. Para kada tayo abumalay ti kusina, saan kat apara iti sa nga ili. Kay bagbagam itay akababayin kanakwada. Ita ibagam saan na para kanakwada. Ay, nagrigat kalakit din na makaawat. No adda sa nga ili, kunak. Nanang, apay akas dyan ni tatang. Nasakit ti panagsasauna. Ay, jak amo anak ko. Di na amo ti sasawon na maminsan. Kuna na nga isukan o ti husto. Saan mo? Imbag ti sipat amaramanan. Tamaikat adagos ti sakit na. Angam, ti panagsasao ni tatang.
Sumarot iti kaunggan. Nabayagan nga inananusak mo tikas di pa nagsasauna anak ko. Gapo kada kayo. Diyak kayat nga agsisina tayo. Iso anagan anusak. Imbag man tanan anusan nyo, nanang. No siyak ti makiasawa, kat kasjay ti galad ti pakiasawaak. Amangan no panawak. Apay ko mga ibantay ko ti bagikan ko na. Iso nga rod nga ibalakad ko akita pay analaing ti kababalin ti agaram ken ka. Sakbay apa isagmak ka. Tanarigat nga ibabawi no nagkalay sa kayon. Apay anang uyag patinwang alinabsak iti sirok ti kayo. Amom apakanan tabagim ngam bisinam kinwang. Naipulipol ngamin tatang. At da ngamin inaramid ko. Kunak no saan maipulipol. Laklakayan kang awan pay ammom. Sikaman mo ti sana mabsog. Lungay sika ti saan mo tamangan. Naraber mo ti dyan ang ikak. Ngamjak impagarop maipulipol ti talina ije padel. Tatang. Sinangdo na siguro ije padel na. Iso medyo naparot. Salbag akit di. Di mo usarin na ita utak mo. Awan sabat utak mo. Oy, nagbastos kan. Agsasawak, panawan na kitin. Agsubli ka din ay! Apay ka diyan naliday ka, manong. Anya tinapasama. Nalabas mo't ngamin ni tatang agsasaw. Kaslawan na saya at aramidak. Apay ngamin akas jay ni uncle. Nakaungungot. Nalaing pay nga agriyaw. Nauma akon amang dengdengag itisan anasayata pa nagsasauna. Anya nga ita ti aramidam kasinsin. Diyak mo. May mayat no dinak makitkita. Tapno diyak makangag iti agkakasakit asauna. Inak agtrabaho. Ngam ibagam iji ko ng akabsat mo adi na baybay ang tinwang. Awan mat ni manong, tatang. Napananangatan. Sinalbag na diyak kuneng. Agawid to, no mabisin. Ang kasanungay dyan, Wang. Agbisin ka di mat. Ikan nyo pala iti garami. Langgong tumot na diya tao. Awan payang muna. Kurang ti utak na. Kapilitan agarami ti maitad itinwang. Awan mat ngamin ni manong amapan mangiwayway. Hinakon. Ibagayo kan ko na apainuman na inton sumangpad. Papanam ka di baro. Agawid ka kading. Diyak lakit di kaya ti agawid ante. Inakit di agbirok iti trabaho. Saan ka na pumanaw? Agyan ka laangan dito'y balay. Kaya't yung agyanak dito'y balayo ante. Una, imbes amang tangdanak iti agtrabaho iti talon ken bangkag. Si kalaangan ti tangdanak. Agpaiso ante. Uray saan ajay purdiya ti itadyo. Uray na baba. Tapno adda kwartak. Wen barok. Amumat nga awan kadwami kinimila dito'y balay alalaki. Adamot ni ulitag mo ijay abroad. Alang arod ante. Saan yung arod nga ibagbaga nga addaak dito'y balayo. Anya nga ita. Syakit din ti agwayway kada agpainom itinwang. Si kantumot. Awan ka di pa ti sinalbag. Kasta kantumot namin. Pasaray agsao ka kat awan ammuna wenno tanga. Masaktan mo't adya tao. Agpay sumay. No saan nga ibaon, saan pa nga gunay. Imbagjay ko nam nga awan ammuna ang maibaon. Ngamjay awan maibaon. Uray kas jay na, taadalat na maitulong na. Sinalbag di da diya tao. Itatadakkelan agsintiran. Nalabos kamit ngamin nga agsasao no maminsan. Kasla husto amin nga aramid mo. Anya ko mati-mati nga aramid ka, alaman. Nakaginawa kami kaninanang. Sipod ada ka dito'y balay, manong. Imbagkat kada kayo. Tamaki tayo tinasaya at amar aramidak. Ngam ni tatang. Bayamon ni tatang mo. Apay adi na makita ako nam. Kanayon na nga ibaga, ngawan amok. Katsyak mati ibabaon da, no adda ipatrabaho da.
Bareng marik na ita ati kinaimportansyam. Taawan ka maibaunda. Kay kayat na siguro ti agmay maysa. Nalpas kayo ka din na naggapas. Nalakaya, kat adamot inubrami asabali. Iso kumapay at inobrayo, sakbay na kita sa balay. Naglaka ti agsao, taagibaon kalaeng. Imbagkan ka at may sa ti obram. Da kami ngay, nagado. Anya kumangay ti obrayo nga ado. Nabanugak. Nakastrek ka laeng akas janitor. Mandar ka mo na mandar. Naimimbag di ipalagip tapno amuyo mo tiringat ag trabaho. Apay ti inal daw arumwar ije bangkag kentalon. Saan ka di atrabaho day jay? Adamot makon atrabaho mi Anya kumamot nga ito nga ipanakal mo. Ni, kayat mon samot apumanaw kami kan ni Leia, tapno agmay saka. Siyak pay laang ti aglutluto iti kanem, ken mangisagsagana iti masapul mo, tapno ammom. Apay ngay anasip nga ti balay. Awan samot tao. Umunugak man ta kita. Ay, ada nakadiso surat. Basag man. Awan matlaeng serserbimiken ka. Panawan da ka. Tapno awanan parikot mo. Apa ngay? Pinanawan dakutan. Nagrigatan nga itag may maysa. Ay, sana mabalin na ito. Inaksapulan ita. Agbalbaliw akon. Narigat gayam tiyag may maysa. Naliday ti mapanawan. Awan nasayat nga itdan ti unget, liklikan ti kanayon a panagpungtot. Kan ikam iti pateg, kan importansya ti pamilyam, tapno saan da ka nga adaywan. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 17, versikulo 24. Ammo ti manakam ti tumutop nga aramid na. Ado ti irugi ti awan nakam na, ngampulos nga awan ti maibanag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Madama nga agad-adal ni Tommy iti kolehyo. Ita, agturpos mati adi na iti senior high school. Adda ka di parikot no kasta bakit? Ay, ningay Gina, makapagtuloy nga tamat nga agadal iti kolehyo. Anya nga iti amok bakit? Damagam iti ubing no kayat na ti agtuloy adagos wenno saan. Umanay nga tati sweldo ni Juan no aggiddan da nga agadal iti kolehyo. Day tati saan ta nga mo? Ngam ko namat ni Tommy nga iso ti ipangpangruna ta apagadalain. Ang anya kumangay tinagdumaan da iti adi na. Gapo siguro ta lalaki. Iso ti agbalinto nga ulo ti pamilya. Agpatuloy ako mga agadal iti kolehyo, nanang. Kasano nga aggiddan kayo nga agadal iti kolehyo, anak ko. Ang mga no saan tayo akabailan.
Kumaano dakkel ti sweldo ti amayo. Agsardeng ka pa'y lang nga agadal, Gina. Agturpusak pa'y, sakpay nga agadal ka. Kasano ang makaturpos ka? Kat kanayon ka mat nga agsukat iti kursom. Jak nga rod kaya ti mo na akursok. Iso asino katak. Kas mo la pagpalpalabasan iti oras ti pagadalan. Anya ko ma. Saan mo't asayang? Tadamot inadal ko. Lima ingak. Kaano ka nga agturpos? Nusukat ka mat asukat iti kursom. Sayang ti oras kan panawan, agraman kwarta. Agtal na ka man. Nalalaingak mo't lang ang itisa ka. Apog, apay ka di analiday ka asimungad. Lola, kayat ko kumati agpatuloy nga agadal. Ay kat agtuloy ka lata Saan mo't ka no akabaulan da tatang? No agiddan kami ka ni Manong. Ay saan kan nga aglid ay apog. Tulungan da ka ni lolom. Agpaiso ka di Lola? Makainrulak matlaangan? Wen, apog. Maikarigatan mi pailaang mat ni lolom. Agyaman ak Lola. The best kayo at talaga a Lola kan Lolo. Ikarim igaid mo ti agadal. Tapno makaturpos ka. What Lola? Saan ko atuladan ni Manong? Amano atawunan iti kolehyo. Saan ka di adandanin nga agturpos? Upat atawin nanton iti kolehyaw. Ang tapay lang iti umuna atukad ti kolehyo, Lola. Anya, kasano anapasamak ti kasta, apok. Kanayon na abaliwan ti kursona, Lola. Saan ko amaawat ang timbaga ni Nanang yaw? Saan ka no pa'y gayam agturpos nito may iti kolehyaw? Day tangarod ti parikot tatang. Kanayon nga agsukat iti kursona. Ay na, lumakayan iti pagadalan. Ngam awan pa'y na iturpos na. Upat a kurso ti inruginan, tatang. Ngam kada aginrol, baliwan na ti kursona. Ay, kasta mitlagayam. Apay nga ipalpalubos yaw. Impalubos may ididamo, takunana ang narigat. Ngam di mi ammo, nga ulitin na gayam. Adda kayo dayta, no pagadalin nyo pa'y ni Tome. Sayang laeng ti kwartayaw, no kasta. Apay akanayon ka nga da itirwar ti pagadalan, Manong. Sak ka di ti sipsiputam. Masya na kadagiti dadakkel ta. Awan ka di konsensya? Apay anak ko na mga awan konsensyak. Pagbanbanugan da ti gasgastosam. Di ka di masyan kadakwada? Ha? Isungarod nga agad dadalak. Agad adal ka itirwar ti pagadalan, Manong? Bakantik ita, isungadak dito irwar. Itay pa'y bigat nga da klase mi. Nakitak iti tawa nga adda ka di tirwar ti kampus. Awan ngamin ti profesor mi. Apok, kumusta nga iti panagadal mo? Nasaya at mat, Lola. May mayat ko man wag samarak. Tapno mabit ko amalpas ti kursok. Ay kat iremedyo tayo, apok. Basta agturpos kalakit, day. Wan, Lola. Saan ka daan nakita yung dagiti grado? Kat na nga to damat? Wen, apok. Ang ni Manong mo, ay, makapadismaya. Ado, dagiti subject na asaan apimasa. Kanayon nga minasa na sumrek, Lola. Ay, Ay, jak mo, iti kapsat mo. Iso ano dumawat kanyak iti kwarta, ibagak nga awan. Saan nyo ka di nga ikikan, Lola? Ay, saan? Sayang laang tinagbanugak, no ited ko iti kasjay a klase ti tao. Apaw, kwinta man, numanon tinagastos mo iti panagadal mo? Ha? Saan kun ama kwinta, lolo? Gapaw iti kaadunan, saan mo na makwinta? Hanya ita ti maipakita man na adal mo iti manu atawa nakaadam iti iskwilaan yaw.
Ipakita nga damat na adal ko. Ag negosyo ak, lolo. Ipakita ma, saan lang nga iti sao, no di kat iti aramid. Ipanagnag ko nga damat amok, lolo. Sige, kariten ka apaw. Ipakita nga raw ti kabailam. Agaramid ka iti pakakitaan. Saan laday ta agpangpangas ti amawm. Ikandak nga ro iti pagpuunak. Tag negosyo ak, lolo. Anya? Sayang lang ti kwarta, maipiyarkan ka. Mangrugi ka manay, ngem awan tumanen ti banag na. Anya ka di ti pagmumuryutam, Tommy. Apay akayat da lolo apagadalin ni Gina. Angam siyak, di da kayat nga ikan iti pagpuunak. Pagpuunam iti? Ag negosyo ak. Anya ko maanegosyo, anak ko. Amom, saan da kayat nga isugal ti kwartada iti awan kasiguraduan na. Imbagak mo't ag negosyo ak. Saan mo ang mapabasol ni lolom, anak? Si Kaa ti mangipamuspusan. Agtrabaho ka, tapno maadaan ka iti kwarta. Ipakita kada kayo. Amaadda anak tumat iti kwarta. Saan ako na dumawat kada kayo? Ang damot diskartik. Kat ipakitam anak ko. Saan laang nga iti sao? Aramid ti pakakitaan. Agsagana kayo, Lola. Ay, anya nga iti isaganak, apo. Umadanin ti panagturpos ko. Ah, Mapantayo iti universidad. Buyaan dak nga agmarcha. ay, kasta ka de, apok. Ay na, nagsaya atin. Saan ko pa nga imbagbaga tapno sorpresa. Ay, kunak nuinton umaypay laang a semestre. Nalipatan nyo ka din, akanayon ti panag-summer ko. Ay, pagsaya atan nangagpaysaw, tanag-summer ka, apo. Iso nga rod nga inananusak ti nag-summer, Lola. Ita, nagbungan ti panagan-anos mo. Saan lang asyak ti nagan-anos? Uray da kayo mat, kanil Lolo. Lola, amin tayo. Sayang, anak ko. No kumaimpas mo mo't tinagadal, nalpas ka kumamatan akas ijay adim. Jack man mo. No ape, marigata na kaagadal. Saan mo ngamin nga ipaspas na ti panagadal mo? Saan ka nga interesado? Kasta nga ta, nanang. Tinasayaat nga ramidam ita. Agtrabaho ka, tapno damot kwartam. No di mo kabailan ti trabaho iti daga, kumporme di tan a trabaho, nadalus lakit di apagsapulan. Inaklag pa isuro kinilulong at kitikit, nanang. Ay, may mayat pa'y, no masursurum ti agkitikit, at damot makuna apagsapulam. Lolo, agpaisurok man nga kitikit. Maanusam nga ta. Tikas to'y trabaho, masapul ti anaws, sirib kan gagay. Padasa ka, lolo. Basta isurunak. Ngam, apay akasapulan ti sirib. Tapno makapanunot ka iti bukod mo nga aramidain. No anya ti itsura ti ikitikit mo. Tapno saan ka nga agtultulad iti aramid ti sabalay. Madi ka di atuladan ti aramid ti sabali, lolo. No makita ti akin aramid, amunan at tinulad mo ti inaramid na. Kastagayam, lolo. Katap no maawatam ti kayat ko nga ibuksilan, at damay sa apasamak akayat ko nga ibagakan ka. Anya day ta, lolo. Inta pa iti salas, tapno may mayat ti panagtugaw ta. Ibagakan ka ti amin. Bakit? Napanandag iti agkabsat. Ni Gina, napan ije pag-up-applyan na iti trabaho. Itakano nga min ti interview na. Ay, sapay ko ma, tamaala ni Gina. Ay, katjay matkabsat na. Ay napanan na nga tamanan. Napan ije siyap ni tatang. Imbagak nga agpaisuro nga agkitikit. No kumat impasnak na ti panagadal na. Adda kumamot nalpas na. Awan ti pabasulan na Naitad kan kwa na amin agundaway.
Ngam di namat ginundawayan da ita. Ay, di nala tinulat ti adi na. Nakalpas iti kurso na tamanakam nga anak. Ngam uray kasta, anak tapay laeng. Data ti mangidalan ken kuana iti husto adan at ibiyag. Ita, dumngeg ka iti ibagak, apaw. Adda dua ang nagsalip iti panagaramid iti basket. Sagpipito da iti basket nga aramidain. Agduduma adi sinyaw. Ngem limitado ti oras a panagaramid da. Apay ngay, alimitado ti oras, lolo. Dakkel nga minagatad ti premiyaw. Ket gapu ta limitado ti oras, sigurado asaan da amalpas amin ti 7 a basket. Adda ka din nakailpas, lolo? Day may isa. Tapno masigurado na nga iso ti makagunod iti gungguna, rinugyan na ti maysa. Idi nakagudwa na, nangirugi man na ni ti maysa. Kat di may sangay, lolo? Intuloy na aging gaanalpas na ti maysa. Nangirugi manain, kat kalpasan ti maysa, inrugi na ti may katlaw. Awan ka di pa inalpas di imo na, lolo? Nangirugi manain iti maysa, aging ga iti may kanam, ngem awan pa inalpas na, tapanay rugi laeng ti inaramid na. Anya ngay tinapasamak iti udi na, lolo? Nagtingtingain ti kampana, kaya't naasawain, nalpasan ti oras. Ket kinita da no mano tinalpas da. Asino ngay ti adu tinalpas na kadakwada, lolo? Jay panay rugay, narugyan nan ti may kapitaw, ngem awan tinalpas na. Jay maysa, nakaaramid iti upat a basket. Ita, apaw, no sika ti mang premyo kadakwada, asinaw ti premyo am kadagiti dua. Diyan nalpas na, lolo. Diyan mat ngamin may sakit, panay rugi laeng. Awan mat nalpas na. Amumat gayam. Kasta ti aramidem. No anya ti rinugyam, ilipas mau. Itatadatan dito'y sapkaw. Damagak ba na, paok? Saan ka kadi asumuko manain, adi mo pa'y narugrug yan ti agkitikait? Saan, lolo? Tapno sa anak ama itulad iti nagaramid iti basket, apanay rugi? Nasaya at no naawatam ti inistorya. Ti sumuko adagos iti inrugi na, adi na pa'y inlepas, ad-adda nga awan nasaya at apagbanagan na. Ikagumakitan, lolo. Ilipas ko ti irugik. No kasta ti aramidam, makitam tao ti magapuanam. Ngam no saan mo nga ilipas, anya nga iti makuna ang nagapuanam. Ala, lolo, mangrugita nga ruden, tapno adda malpas ko. Sakbay amang rugita, masapul nga amuampay dagiti alikamain, kenno kasano nga aramatayn, tapno na anayas ti panagtrabahom. Anak, kumusta mo't nga iti panagsursurom nga agkitikit? Saan ka kadimanan asumuko? Saan, tatang? Diyak kaya ti mayarig iti inistorya ni lolo nga aglaglaga iti basket. Apanay laeng rugi, ngem awan nalpas na. No kasta ti aramidam, makitam tumot lang tingapwanam. Ngam no sumuko ka, gapu iti kinasadot, kan saan ka nga interesado. Ad-adda asika ti maawanan. Tadi ka makasursuro. Agpaisot ako nayo, tatang. Iso a jerinugyak nga ingkitikit asinanwang. Uray narigat, ikagumak nga ilepas. Katintun malpas mo, addan maipanakal mo. Taaddan nagapuanam. Wan, tatang. Narigat a talaga jerinugyak. Jak amo, no aginggat kaano amalpas ko. Iti anyaman nga ang gulo ti trabaho. Gagat ken anos ti kasapulam. Tapno magunod mo ti baligi. Tomi apaw, apay ang nakarupangit ka amang sangsango di ta obra maestram.
Adda ngamin basit kurang itikilo na, lolo. Anya ti imbagak nga alikamen arumba nga aramatem, no dandanin malpas ti obra maestram. Nagrigat, lolo. Ngam ikagumak nga ilepas. Ilipas mau tapno adda makuna anagapuanam. Wan, lolo. Lolo, nalpas kon. Naliha kon ti inaramid ko. Nagpintas ti inaramid ko asinan no ang lolo. Ay na, ita, addan makuna anagapuanam, Tommy Apok. Dakkel a kwarta da ita, numalakaw. Inan anusam nga inrugay, aging ga analpas mau. Ti manakam a tao, ado ti magapuanan na, ngem ti pasig arugi, awan to ti malpas na. Papagayam, ditan ti nagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok, di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biag. Naimbag nga oras yung amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 18, versikulo 6 kan 7. No erugi ti maag ti makisupyat, isarsarak na ti panakakabil na. No agsao ti maag, dadaulan na ti mismo abagina. Dagiti sa una ti mangsilo kankwana. Papagayam, intay denggan ti maisapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Apay-apay narot kan binuras mo ti manini tatang. Ang mga nudusaan na ka. Kasano ko madusaan, nak? No di namat amo asyak tinangala. Hoy, di ka kamkamali amang ibaga, ah. Saan ka kumaabas ta agala iti mula ni tatang no di mo ipakada? Agungot tumanen. Ipakadak man wano saan. Di namat lang kayat. Iso nga alaklatan. Wan ngam isarasarak mo ti panangkabil na kan ka. Kasjay namat talaga. Nakauyong. Iso nga agungot taarak kan sigarilyo ngamin ti pangigat-gatangam no ilakom ti mula na. Di nakmat ngamin ikan iti kwartak. Di libasak. Ngam kaasi ka ando saan na. Uray dosahin, nak. Nulakit na nabartekak. Saan ko matla amarik na? Basta saan mo nga ibagbaga, tapno nasaya at kakanyak, Lili. Naggapuak ije nagmulaan iti mani. At damat na naparot. Asino nga ta tinagtakaw? Ne, awan ka di tinadanon mo at tao ijay? Nagdamag ka kumaa no nakita da. Awan nga ron tinadanon ko. Makitak laang no asino tinangala. Pagbabawian na tinaramid na. Asino nga tangay tinaturad ang nangalalatan iti saan na amula. Ado ka di tinaparo? Medyo. Kalalaingan na no ilako na. Mabalin na nga igatang iti manu a kilo abagas. Medyo ado nga rod no kasta. Ay, padasem ti agdamag. No asino tinaglako iti mani kadagiti negosyante nga aggatgatang ditoy. Kasanon, no addamat mula tinaglako. Saan lang matasisyak ti agmulmula iti mani? Sa bagay. Bye-bye amon. Saan mo abasol? Ti basol na. Saan ko abasol? Ngam siyak tinatakawan. Nene. Agat arak ka mat, Johnny. Napigsa talaga ti agong mo, tatang. No aso ka kuma. Si katay makun ko na a watchdog. Sa dino tinagin inumam. Sumbat! Ije baso, tatang. Anya? Ije ka di store ni Itang, tatang. Sige, di tayo kayon. Di nakadaywan. Kasarsarita ka. Di nakadaywan. No di mo kaya't akabilan ka. Ni tatang mat. Nakauyong.
Nangalaam iti inggatang mo iti arak. Sumungbat ka! Kiniitang, tatang. Kasano nga inikkan na kaniitang iti kwarta? Kat iso ti aglaklako iti arak? At dahil ako kiniitang. Ay, kuwagayam, tatang. Si kagayam tinang parot iti mani. Iso ti inlakom nga inggatang mo iti arak. Ah? Tapno agnakam ka, daytoy. Tatang, saan na maulit? Basta kondakto na iti kwarta no dumawatak. Anya? Kurang ka di pa iti inaramid ko? Ha? Kayat mo ba'y? Ay, saan nasakit ti madanog. Hustong tatang. Salbag kakit di. Apay ka di adinaanog mo ni Juni itay bigat. Kasano, nakainom iti arak. So adinanog ko na. Dinamag ko no nangalaan na iti inggatang na. Kat, nangalaan na ka no. Ay, dayjay. Naigalis ti dila na. Naibaga na nga addain lako na. Isulagit di tinang parot iti mani kat inlako na. Una yan ni Juni. Ay, pangkitaam nga awan manaknakam na. Di na dengdenggan ti pamagbaga. Ay, di mo ka di madlaw. Nga uray ka na yun akabilam kat awan pagbaliwan na. Kasano kat maagmat. Saan ka di amay mayat no bagbaga amlatan iti nasaya at awagas? Ay wem bareng no isutidanggan na. Ad-addaan natangkan ti ulo na no kanayon amakabil. Saan kumatkat akabilan no saan agapo iti aramid na? Itataawan ni tatang mo diti balay. Kasarita ka na imbag, Juni. Ibagamon na niya tibagam nanang. Tadapay papanak. Di mo ka di madlaw. Amanipod na sursurom ti uminom. Kanayon mon nga ulbudan ni tatang mo. Saan ko nga ulbudan? No saan anaimot? No dumawat ak iti kwarta? Di nakikan? Wen taarak mo ti pangigatangam. Ubing kapay. Ang adan bisyom. Lakaya ko nanang. Saanen arumbang agatas ti inumak. Arak tapno enjoy. Haminamaag ti kasta akapanunutan anak ko. Isong agbaliw kan tanasa papay. May mayat ti agbyag anaragsak nanang. Aramidan ti pakaragsakan tapno enjoy ako nada. Apay, in-enjoyem ka di ti panangdadael mo iti bagem. Saan anasaya at ti kasta, anak ko? Naragsak ti makiinom iti barkada nanang. Dumngeg ka kumamat iti sao, Junay. Naburas matan ti daduma maista. Asino nga itinang buras? Ado ka di tinaburas, lakay. Medyo. Siguro, may sasakaw. No may sasa ako, kaawatan nga inlako na. No kinnan nalaang, saan akasta ka ado? Asino nga tatinang takaw iti maista? Ay, maruwamon day tatao, naturod ang mga iti saan na akukwa. Padasak man ti agdamag kadagiti ka aruba. Ang mga nuada nakita da nagburas iti mais. Noranta na ti agtakaw, apa ipakita na pailaang aya. Idi awan ti makakitkita, sana innala. Ay sinalbag day tangag tatakaw. Naimbag ta na sabat ka, baro. Anda ka di masapol mo, tata. Agdamag aklaan ko ma. Ang mga nuada nakita managburas iti mais iti kamaisak. Tinakaw dati maisyaw. Ado ka di, tata. Ay, mabali na may sasako siguro. Sayang payday niya at tinakaw na. Di nalaki na asyan mo tinagmula. Nagawan kat apuson tinagtakaw. Maag no asino man. Kasano nga ta maamuak no asino tinagtakaw. Ay, nurabiida at tinakaw, tata. Awan tinakakita. Ay, saan mo amaamuan Kapilitan na burase kung tinabatbate. Tapno adamot ilakaw. Ang mga nusublian na atakawain. Awan kat ti magimulak kadagitin mulak. Nasaysayaat pa'y, tata. Tasayang, no takawon da pa'y.
anabartag ka, Manong. Inton sumangpot ni Tatang, makita na ka anabartag. Kabuting ko yan ni Tatang. Di rin man danugin na. Di na kamatdanugan ka't nawan basol mo. Baso lang yung amin ti uminom. Sanda ko mamot nga garamid ka, naglakoy ti harak, no basol. Maditi ka na yun nga inom, Manong. Ang mga numakala ka iti sakit mo. Abay nga rin sakit dagiti sana mamartag. Ijam kit din ti ka na yun nga aginom. Di mo ka di kasyan ti bagim. Kakasak mo da. Isungar nga uminom makiti harak. Takasapulan ti bagik ti alkohol tapno matay ti mikrobyo. Sabali ti alkohol apagpatay iti mikrobyo. Isumot lang iso. Iso nga ugasak ti buksit ko baba ni ti harak. Tapno matay dagiti mikrobyo. Ay, saan ka ama kaaw-awat, Manong? Ti salbag. Agur orok tanabartag. Paimantari ingak. Juni! Na, tasan amariing? Paiman. Juni! Adauram! Ayan ti uram, Tatang. Ay, unay kan. Nangalaam iti inggatang mo iti arak. Ha? Naglawak iti mais. Ay, son gayam, Tatang. Aha. Si kagayam tinang takaw iti maisda Tata Tomas. Saan ko mat atinakaw, Tatang? Impakadak mat. Dinak ulbudan. Tanay baga kanyak ni Tata Tomas, nga adda ng takaw iti maisna. Si kagayam. Impakadak mat iti punti mais, Tatang. Anya? Di mo ipakat kanyak ti kinamaag mo. Anay ko. Usto na, Tatang. Nagsakit di madanog. Amok ang nasakit. Kat barang agnakam ka. Maag ka. Gusto, Tatang. Di na kumandanugan. Saan ka di nga imbagakan ka? Asaan apan ang dangran ti pan ang disiplina iti anak? Ad-adda saan ama isuro nujak ikan iti pagnakman na. Ngam namin adon a kinabil mo. Adda ka di nagbaliwan na? Anya nga ro di aramidak. Baybay-ak, ang mga ramid latan iti kayat na? Saan akas ti kayat ko asawen? Saan ka nga agpungto tadagos? Kasaumpay ti anak ta, sakbay, adang ram. Makaumang nga ro dun ti ugali na. Intun kwan. Ay. Pangaasim ko mamot. Anak tapay laeng ni June. Ay. No ibusan na ti pasensya ka. Ay. Saan ko nga ibilang anak? Pangaasim. Saan kumet nga ipalubos no kasta ti aramidam? Anak ko ni June. Manong, apay akadon di agtatakaw iti kalding. Dakas ka di ti makigayam iti tao? Tao mo't na dya. Ang mga numairaman ka iti kinadakas na. Liklikam day dya a tao. Dayamat tawa dakas. Naragsak tupay day dya akad kado Liklikam ko mamano. Ado dita ti pakigayamam asaan aday jay. Asino ko mga rod ti pakigayamak? Padi? Wano pastor? Ni manumot. Puro rin narabaklat amom. Amok nga amom ti dakas kan saan. Anya ti kayat mo? Di ka na yun na seryoso? Ay madiading ko. Nalaklaka ka amatay no seryoso ka. Nalakomot gaya man amin ama es lakay. Una. Tapno data o ti mairanog iti nagbambanugan. Saan kat at yagtatakaw. Ijay nga rudon nagburasam ti pangipanam ka dagiti baka. Tapno makapanganda ijay. Awan bakit? Ipangko ida ijay. Impat patakon ida iti mais. Tapno ijay dalatan linong. Ibatim ka di dagiti baka ijay no rabi Una. Ta ijay matayan ti kanenda. Imbag ano saan asumurot dagiti urbon iti sabali a baka? Saan mata pumampanaw dagijay? Saan da apanawan ti inada?
Apay nga awan ni June itiidana. Anya pa'y ngay, napan nagbalog Amo mo tanda diyang anak mo. Awan tinasayaan nga muna. Day talag balbalog. Ngam napanan na ngay. Saan mo't apo mampanaw itirabi Ay na, awan lat di mo pagdandanagan. Sumangpat tumatlaeng. Sa balit agparparik na kanyak. Anya kumangay day ta ang agparparik na kan ka. Pagdandanagam tumat di anak mo amaag. Sa baling arod ti mariknak. Kaslada na kas napasamak kan kuana. Kat barang agnakam no adama di mapasamak kan kuana. Anya? Anyat klasim nga ama. Kanayon mo lang arudan akabilan. Itataawan. Awan pa'y dadanagam. Karaman kanu ni June kadag iti barkada na anang takaw iti baka ni Tata Tomas. Isungain nala da ida ijay police station. At dadan ijay pagbaludan. Anya, pagbaludan ko nam. Kasta nga rod, pangasim ko matain takitaan. Agrobataan tain takitaan ti anak ta. Ubing di anak ta mabalod. O sige, mapantay dya pagbaludan, itamat laeng. Kumusta kan dito'y pagbaludan? Tatang, irwarnak dito'y. Nagrigat gayam ti mabalod. Ikarik, agbalbaliw akon. Basta tulungan dak makarwar dito'y pagbaludan. Pangasim, tatang. Ikarim nga rod, anak ko. Nga agbalbaliw kan. Saan kan akabilan? No agawid tayo. Basta agnaknakam ka kuman. Uwen, tatang. Ikarik. Naamiris ko abidot dagiti inararamid ko. Narigat gayam ti agyan dito'y pagbaludan. Jack pulos kayatan ti agsubli dito'y tatang. Sumagsingsing putakon. Saan tay ko mga orayan nga adama di ang mapasamak, sakbay nga intay agbalaw. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biag. Na imbag nga oras yo amin papagayan, daibasa ti Proverbio 11, versikulo 17. Pagimbagam matlaeng no naasi ka, tano naranggas ka, sika matlaeng ti agsagaba. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Dandanin maluto da ito ilutlutok amasida. Apag isunto inton sumangpet ni Jason. Nakaluto akton. Mami, anya day tayo lutlutom? Kwa anak, aglutluto akman iti dinengdeng abunga ti utong. Dahito nga minti kayat ko asidaan ita. Kasta ka di, Mami? Amangan mat no saan akayat ni Daddy dayta? Kayat namat siguro anak. Ngam no saan na akayat? Uray ilutwak tulaangan iti sabali asidaan na. O sige nga rod, Mami. Uray siya. Kayat kumat day tayo lutluto. Lita! Lita! Ni, Jason, adda ka matgayaman. Wan, kat mabisinak. Anya ti inlutom amasida. Nagluto ak iti dinengdeng abunga ti utong. Kasta nga minti kayat ko asidaan. Kan oray ni Arlene, kayat namatlaang tinluto. Anya? Day talaang ti inlutom? Wen, saan mo ka di akayat? No, salbag ka. Tadamagang pailaang no saan ko akayat? Anay ko,
Apay ngagtungpa ka, Dagos. Kayat mo, tanayunak pa'y. Ala, ingkagluto ita sa bali amasida. Kartangam! Taamangan no saan latong pati maramanam. Mami, apay naglut-luto kayo manan, katrabiin. Saan ngamin akayat ni dadim ti inlutok asidaan, anak? Kasta ka di, mami. Isong matlagayam amang mangag ko itayong agong ungat manan ni daddy. Kasla kinabil na kayo pay, mami. Ah? Ay, saan anak? Saan nakakinabil ni dadim? Sigurado kayo, mami? Wen, anak. Saan nakakinabil ni dadim? Alakit din. Ingka maturugan kat ni Rabi iuna yan. Saan ka nga puypuyat? Tadda pa'y klasem inton bigat. Oy, Arlene. Mapan ka man gumatang iti arak di ta istor ni Alice. Mabit lang nga ro, daddy. Lepasak pa ito'y araramidat. Sana bale, mabiitan amalpas da ito'y. Anya? Mapan ka pa iti pangibabaunakan ka. Angam, daddy, mabiitan amalpas da ito'y. Apay ko mga minno da kayo langan ti mapan gumatang iti arak. Anya? Siyak pa yan ti ibaon mo? Idinto ta si ti ibabaon ko? Ha? Anay ko, daddy. Apay ngay ngagkabil ka. Jason, apay akabilam tanak ta. Salbag day tang ubing. Saan kid din amapan iti pangibabaunakan ko, ana? Huston, Arlene, anak. Huston ti panagsangsangit mo. Apay akas dyan ni daddy, mami. Basit labidot ko. Kabilan nakladagos. Pasensya amlak uman ni dadim. Ang mga nunabannog laday dya iti trabaho. Talaga kit yan naranggas ni daddy, mami. Kanayon lata na kasta. Basta sumangpet, agong ungat. Inton kwan, agkabil. Ano san talatan ni dadim, anak? Ikararag talatan. Asapay la kumataag baliw tumot na. Agbaliw pa ingatan ni daddy, mami. Umapalak kadagiti kaadalak. Gaputan na singpet ti amada. Saan akas ka ni daddy ang naranggas? Itay pa'y alumlum tagdagiti matan. Nagsangsangit ka kadimanan. Wen mo na. Maasyanak ngamin iti anak ko. Gaputan naranggas launay ni Jason. Ultimo anak mi kat maiturad na akabilan. Nakakaasimat nga rod ani Arlene no kasta. Wen nga rod, saan nabalin asyak ti kabilan na. Basta din ako mairamraman ti anak mi. Saan mo't amabalin akastan akanayon ti aramidan ti asawam? Labanan mo't namin Di mo itulok akab-kabilan na kalatan. Da kayo iti anak mo. Pasensya akpay laitan. Ngam no saan latang agbaliw. Kat iraman na latta akabilan ti anak mi. Siya kun amis mo ti makalaban na. Talaga gaya masaan lata nagbaliw na di at Jason? Ay, wan nga rod, Darwin, lakay. Naimbaglaan ta saan ka akaskan kwa na? Talaga Saan kang inasawa tapno kabilin wenno saktan ka lang? Ipatpatig kayo iti anak ta. Iso nga rod ako nakanagasa takken ka lakay. Gaputa si ka tinakiasawaak. Saan ka laan nagagat? Manang ipatag kapay. Puresyak mo na. Nagasa takmat. Gaputa saan ka laan napintas? No di kat nagagat kan nadungo ka nga asawa kanina. Agpaiso? Katwan mat. Iso ama siyanak mat iti pagayam mo anilita. Kaputan na ulpit unay di asawa na. Pati anak da, may turad na pa'y gaya makabilan. Lita, umasidag ka man dito eh. Apay ka di Jason. Apay asaan mo alay nabaan da ito'y kawas ko, ha?
Anay ko! Apay nga yung saplit mo matan kanyak ti sinturon mo! Anya? Adda reklamom, ha? Aglablabas kan, Jason! Aglablabas gayam, ha? Oh, Nilita, natinag. Oh, natinag iti panangidurong ko kankwana. Oh, agdardaran ti ulo na. Oh, natinag iti agdan. Anya nga ti aramidak. Awanan ka itibain, Daddy! No, adada ka sa mapasamag ka ni Mami! Di ka mapakawan! Anak. Saan ko ngayon gagarati amin? Di nakawagan iti anak! Gaputawan amak anaranggas! Pumanaw ka ditoy! Ay, baklang dang kalakabsat ni Mami! Taiso na timang bantay ka ni Mami diti ospital! Anya? Anya pa lang tararamidam! Pumanaw ka ditoy! Gaputa sanda ka kasapulan! Anak, saan ko mamatagasta? Basta pumanaw ka ditoy! Sikat ti magagapo! No apay nga da dito'y ospital ni Mami! Naglukon day diyang anak ko. Pinapanaw nakit din iti ospital. Makaamuda man langan iti biyagda. Angam. Oh. Kasla makonsensya ak mo't iti naramit ko. Angam, saan ko ngayon gagara day jay? Oh. Nuapay mat ngamin asaan ko ang makontrol ti ungat ko. Kumusta ti ina ni Arlene? Mami, napanyo kinita iti ospital? Saan pa'y anak? Ngamapan kami ka ni Dadim inton malam. Ay, no apay mat ngamin anak karangranggas ti amana. Imbaglagan ta saan akas dyan ni Daddy. Husto ka anak, nasingpat ni Dadim. Iso anagasat ta pamilya na. Mami. Masya iti gayam ko. Gaputakas di karanggas ti amana. Naku na nangarod kanyak nga apalan na kano. Gaputa na singpet ti amak. Wan anak, nagasat ka. Gaputa saan na ka ama iturad akabilan ti amam. Kan uray siya. Nagasat akmatlaang. Gaputa sipod nagasawa kami ka ni Dadim. Saan nakpay apulos a kinabil. Kumusta ni Mama yun? Saan pa'y laang anak ka po? Anya? Sino nga timang bantay kan kwa na ijay? Daang kalbong akabsat na. Sige, panawan kan dito Na, Mapana kon iti pagadalan. mabitlang. Bastos ka na sumungsungbat Nalipatam sa amot na siyak lang ti amam. Linipat kon anam impinsan ti amak. Imdi lang kon anatay. Ano niya? Talaga gayam apagpungpungtutan na kanya. Sige, padasan nak adiswan. Tagpulungak kadagiti pulis. Ano niya? Talaga nakakaasi ti gayam ko, Darwin. Aging gagayam itakat saan pa'y anak kapuot. Wan nga rod. Yung nakunamat kat di ti doktora nakalasat ka nun iti paggad. So na lang, saan pa yung nagsubli ti puot na? Wan nga rod. Sa bagay, kunamot ti doktor nga urayan tayo kano, tamakapuot tumatlaan. No hapay mo't ngamin nga gananos pa lang iti den na ti asawa na. Rumbang lang nga panawan wano isina na din. Ngam ti agrigrig at iti sidong tinaulpit nga asawa na. Day tamot ti kanayon ko nga ibagakan ko na idi pay laeng. Ngam kanayon namat nga ibaga apasensyaan na kano, tabarang agbaliw. Katita, naisagmaklakat nga rudan. Naimbaglakit din ata na espala ni ti paggad. Naitaray nga minadagos dito ospital. Naimbag ko nam, taapag iso nga adda lumabas iji balayda, idi na iduron ni Jason iti agdan ti asawa na. Kat natinag. Iso adagos dang na inarayat, kat impandan iti ospital.
Sa dino tiyan ko. Ay na, naimbag ta nakapuot kan Lita. Kumusta ang tirik na? Mon, Wen, siyak nga rod. Saan mo ka din ang malagip din napasamakan ka? uwan. Malakip ko. Induron nak ni Jason. Katnat nagak iti agdan. Kasta nga rod, katsak pa'y laang timang banbantay kan ka dito ospital. Imbilin na ka nga ti kabsat mo. Ngam agsublimot la ka no inton madamdama. Kasta ka ni. Kat sa dino ti ayan ni Jason. Saan ka di ang nagpakpakita dito ospital? Saan? Gaputa saan akayat dagiti kakabsat mo nga umay ditoy. Kan diya ka mo no sa dino ti ayan na ita. Kunamot ni Arlene, nga adda kanumot ije balayyo, idi nagawid ni Arlene ijay. Ngam idi agsubli kanon ije balayyo, awan kanumot ijayon. Anya? Mami, naimbaglaangan ta nakaawit kan dito balay. Wan nga rod anak. Ay, makapasikur tagtali na iti ospital. Manumot alawas ti kaadak itay. Sana bali, mami. Nakaawid kan dito balay. Agpapigsa ka. Wan anak, di nakpakadanagan. Ay wan gayam. Sa dino itati ayan ni dadim. Apay asipod nakaawid ak dito'y balay kat saan ko anakit kita. Diya ka mo. No sa dino tinagturturungan day diya tao, mami. Baybayan yun. Gaputawan mo't lang ti Serbina nga asawa kan ama. Arlene anak, saan ko mamat akas na? Amamlat ta day chay. Uray anyat mapaspasamak. Sika, Arlene, anak. anyat araramidam ditoy. Kan apay ang nagpakita ka pa'y laang. Arlene, anak. Pakawanan na kuma. Kadagiti nararamid ko iti kalabas. Tulungan da kuma. Nakapsuta ko na yan. Arlene anak, pastragam ni dadim. Sige, sumrak ka. Ay na, Ipagpagapok ka ni mami. agyaman na kada kayo. Lita, Arlene. Kumustan tirik nam Jason? Mayat mo tan, Lita. Si mayatan tiriknak. Apa man na nakatumarak iti agas. Nasaya at met no kasta. Lita, kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kada kayo. Gaputan nagbalinak ang naranggas kada kayo iti anak ta. Napakawan ka matkit din, Jason. Iso na lang. Tamadlaw akaguran na ka ti anak ta. Nadlaw ko matay ta. Ngaman anusap na. Gaputan naglablabasan. Kanayon kayo akabilan. Kandandan ikapay na isagmak gapu kanyak. Katulitak manan ti agkid daw iti pamakawan. Lita, bakit? Kas itinakunak. Napakawan kan. Kat sapay ko matagbalbaliw kamatan. Tabarang agsublimot laeng iti sigod ti pannakilangan kan ka ti anak ta. Ika rin, bagat? Agbalbaliw akon. Sana kun nga agbalin ang naranggas kada kayo a pamilya. Di mo ranggasan ti pamilyam tapno saan ang mapukaw ti respeto daken ka. Ipatag mo ida kat ikagumaam ti agaramid iti pagsayatan da tapno naragsak kayo asa nga pamilya. Papagayam ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan anay tampok diti programa tayo. Dala kinapudno ken biyang
Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.